Dobry wieczór. Witam serdecznie. Nanek, kanał Ciupiemy po naszemu, Nanek gro na Twitchu. Już wam godą, nie powiem wam. 3:30 w nocy 1 stycznia 2023. Wczoraj żadnego filmiku na YouTubie nie było, żadnego vloga nie było. Sorki za to. Była sobota, był na przykład barber, chociaż już nie widać, ale był jak u barbera. Ładnie mi to broda wyprościł, ładnie wyprofilował, ale to bym musiał z moją brodą codziennie tam chodzić, żeby ładnie wyglądała tak jak po nim. Ale tu troszeczkę mi to wyprofilował, tutaj, także CJ padł fajnie. Pozdrawiam Cię, CJ. Słuchajcie, 1 stycznia 2023 roku. Siedzę na dworze, muzyka tu tam herbata z cytryną. Impreza sylwestrowa się już skończyła, byli moi znajomi. Fajnie było z jajcami, choć już brakowało nam pewnych osób z przyczyn wyższych od siebie, nie mogli nas odwiedzić w tego Sylwestra. Smutno było, ale rozumiemy. No, tam nie muszę go dać. Te osoby wiedzą i szkoda, że się tak stało. Wszyscy go dali, że szkoda, no. Ale my to nadrobimy. 1 stycznia 2023 roku. Co nam ten rok przyniesie? Nie wiem. Oby był lepszy jak poprzedni i nie do siego, bo to znaczy, żeby był taki jak zeszłego roku, nie? Podobno. No. To żeby nie był. Słuchajcie, z tego miejsca ja bym chciał złożyć, widzowie kochani, wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Szczęścia, pomyślności, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i czego sobie życzycie. Żebyście byli w tym roku szczęśliwi, żeby wam wszystkie jakieś tam pomysły, marzenia, potrzeby, żeby wam się wszystko to spełniło. Jak najmniej przeciwności losu, jak najwięcej przyjemności. Ci zgrani z PlayStationowani, z Xboxowani, z PC-towani, byście mieli fajne gry, żeby się wam fajnie grało, fajne fabuły, tanie gry. No i czego sobie życzycie? To ja wam Nanek życzy. Nanek grał, ciupiłem po naszemu z całą rodziną, bo dzisiaj się nie udało, żonka tam, córka nam się obudziła o 2 w nocy i tam usypiam ją teraz w tym momencie. Ja po prostu z muzyczką se wyszedł na dwór i no jeszcze nie idę spać, a i tak by słuchał muzyki, także nie da i tam przyszedł. To sobie tak podziwiam las, nie wiem, nie widać, no ale tu tam jest las. Sorry, że tak wulgarnie z petą w pazurach. Dopiero 1 styczeń, także może noworoczne postanowienia później. No. Oj, ludziska. Ja wam powiem. Aha, i ta fajna dziura w tych panelach. O, teraz. Czekaj. O, teraz już to lepiej wygląda. No. Kurde, nie tak, nie tak. Tak też nie. O. O. Dobra, tak. Tak dobrze wygląda. No, to jeszcze raz wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Żeby wam się darzyło. Tego wam życzę. Co tu więcej przedłużać.
jeszcze raz, ludziska, wszystkiego najlepszego. Żeby my się zaś za rok wszyscy, ale naprawdę wszyscy spotkali i na kacu około 18, 16, 1 stycznia oglądali ten filmik, a Nanek zaś coś nagrał i w ogóle tego wam życzę i tego sobie życzę, żeby my się za rok nawet w takiej formie spotkali. Także trzymajcie się. Jeszcze raz, kolejny raz, wszystkiego dobrego. Wpadajcie tam, jak macie ochota, do mnie na Insta, Facebooki, na live'y. Jak macie chęć pogadać, czy co tam w ogóle. A w komentarzach możecie pisać, jak się tam Sylwestra spędzali i w ogóle. Chętnie poczytam i odpowiem. A może Q&A? Nie wiem. Oby ten rok był lepszy, więcej ze mną materiałów, więcej live'ów. Może się uda. Ach, piękno ta broda, może już taką zniszczoną troszeczkę po imprezie, ale chyba lepiej niż ostatnio. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, a tu wyglądam tak. No. 31 lat, także dobrze, że jeszcze włosy na twarzy ogólnie się gdzieś utrzymują. Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, tego Bóg życzy. Nanek gro ciupiem po naszemu. Hukos, wiem, długo nazwa, ale zostałby pod ciupiem po naszemu. Ale to jest niepisalne po polsku. Trzymajcie się. Dużo miłości, niech wam się darzy. Ja jeszcze chwileczka i da nyny. Hej. Miało być fajne, ale telefon mi spadł. To macie taki PS. No. Dobrej nocy, dobrego dzionka.